Pariaman tadang alanggang bataboy mangkonyo rami dia kanduang tadang sanang baok tompang badan kami kaladang balilasan duak di balirang mudo-mudo digoyang mangko di karuak di calia pulau angkonyo batanang manjago sansai den malang den oi di rantau indah dosanang di kampung marasai badan kama badan kabat tinggang sejak mati mandekan duang 68 sansai den malang den saruik panjang laba panek pandan malah duangkan no hidup sanang laba panek badan manangguangkan onde adakan duang oi si cuju bandanyo dalam bakambui pinang mudonyo depulah kasiaman dalam digayong sunduik matonyo sansai den malang den oilah masa nasirang kapau cuba dajo sambarandang tadanga ada maimbau oi udah capek lah pulang ampe puluh datang sansai den malang den oi si udin anarang tiku marantau ka Pariaman mananggih tagak di pintu malape udah bajalan yo karantau urang cari 61 usah sana ragukan koreklah di situ onde dia kanduang oi sansai den malang den oi Samsudin Jo Burhanuddin salah biasa katiduran salapan dua bapilin salapan pula salapan onde dia kanduang oi sansai den malang den oi Samsudin Jo Burhanuddin salah biasa katiduran salapan dua bapilin salapan pula salapan onde dia kanduang oi sansai den malang den oi babuai ai aja babuai ko lalo picangkan mato ko dapet kato sasuai barisiwa jadi nak daro onde dia kanduang oi cari 22 itu angko nanti bo jangan lupa menjago onde dia kanduang oi sansai den malang den oi kaladang batanam padi di tanam mana bintuangan lamalang nasib den kini tatagak tiang gantuangan sabale di tangan sansai den malang den oi neng ulan anarang bandu ang banyanyinan di Batawi lalu suah kain pambaduang oi anau sama nangi onde nakan duang oi rancak pasaka bukit tinggi menurun ke Pasabanto semui dipijak indak mati alun tatarung patah tigo